Un dia interu dentu kaza. Kenha ki fla ma na un dia di txuba bedju nu ka pode divirti txeu sikre dentu kaza? La fora sta uma txuba bedju. Oji nu ta ben pasa un dia interu dentu kaza. Nu kume kafé di palmanhã ki staba rei di sabi. Nu salta riba kama i nu ri txeu. Nu bisti sima mamá ku papá i nu tra txeu fotu. Nu djuga karta i nu divirti txeu. Nu brinka sukundida, ki é óras ki bu ta sukundi i spera pa bu atxadu. Nu kóre i nu pâpia riju. Má nu ta fika kétu óras ki nu ta pasa bera kuartu di mamá. Nu badja, nu kanta i nu kume kuzas dósi sima drópis i xingua. Dipôs nu bai deta, nu konta stória i nu durmi. Fika déntu kaza dia interu é txeu divertidu i ten txeu kuza di faze.